Bia kä mal kä Nuer Online TV channel kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ breaking news banɛ jɛ liŋ, riɛk ɛmɛ tuɔɔk rɛy wec kä Juba kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ, kɛ kui̱ nɛn tin kɔn tin ca näk kä Sudan, nɛy ti kɔn la, tin la South Sudanese. Ban ruacɛ kɛ ci kul tuɔɔk kä Juba kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bi kɔn kulɛ liŋ kɛɛl. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ dit, go̱r ni ɣöö ji̱n bi ji̱ nyuak naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛ kulɛ mal cop guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Ban lɛr ban jɛ liŋ kɛɛl. Ɛn breaking news ban liŋ ɛn tämɛ kɛ rɛy wec kä Juba, a wa riɛk mɔ tuɔɔk kɛ rɛy wec kä Juba kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ. Sudan tin te kä Juba kɛ jɛn kɔr min in ti̱ti̱ ti ruac kɔn thi̱n ɛn tämɛ ca lat ɣöö ca kä mak dho̱rikiɛn, kä area cɔal kɛ Mia Saba. Mia Saba jɛn gua̱thdan ti kɛ thi̱n, rɛy wec kä Juba. Kɛn itin mak kɛ Sudan rɛy wec kä Juba kɛ kui̱ riɛk min ci tuɔɔk, kä Sudan gua̱th mi ca ŋuɛ̈ni South Sudan ca kɛ näk thi̱n, kum Sudan, cuɛ jiath lɔaac mi di̱i̱t lo̱ŋ cuɛ jɛ nööŋ kɛn iti kɔn ti la South Sudanese tin cieŋ rɛy wec kä Juba. Cu kɛn go̱r ni ɣöö bi kɛn, nɛy ti kɔn ti la Sudan bi kɛn kɛ mak dho̱rikiɛn. Kɛn itin kɔn in mak na kɛ ŋuɛ̈ni, ŋuɛ̈ni tin kɔn ti la ŋuɛ̈ni South Sudan kɛ jiath lɔaacdan ci tuɔɔk. Ca lat ɣöö ca thukni ca kɛ gɛk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn gua̱a̱thdan ci riɛk ci tuɔɔk thi̱n, ca lat ɣöö nɛnɛ, cu kum cop ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö bɛ nɛy tin kɔn tin, ca jɔn ni ɣöö dee nyieny kɛ ji̱ Sudan tin kɔn tin te rɛy wec kɛ jiath lɔaacdiɛn kɛ mi nan ca la rɛy wec kä Madɛn kä Al Jazeera, gua̱a̱th mi ca nɛy ti cop kɛ jɛn da̱ŋ diɔ̱k kiɛ jɛn da̱ŋ rɛw te wi̱c ca kɛ näk thi̱n, kumɛ Sudan. Cu kɛn go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn jiath lɔaacdiɛn kiɛ jiäk lɔaacdiɛn dee kɛn ɣöö go̱r ni ɣöö bi kɛn i̱ tɔ̱ bi kɛn kɛ moc kɛ riɛk ala nɛy ti kɔn ti la Sudani. Ca lat ɣöö ɛn tämɛ, ci polisni cikɛ cop ɛn gua̱th ɛmɔ kä ci kɛn mɛ ci kɛn kɛ duac nhial kɛ ɣöö bin ŋuɛ̈ni tin kɔn ŋuɛ̈ni South Sudan bikɛ rɔ̱diɛn kulɛ bar kɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p, mi ba nɛy tin kɔn ti la Sudani ba kɛ gaŋ kɛ jɛ. Ci kum South Sudan bä cɛ jɛ lat ɣöö nɛmɛ, yɛn ɛ kɔn ti la ŋuɛ̈ni, South Sudan, biɛtdɛ kɛ ɣöö kumɛ jaathin, kumɛ nɛmɛ ɛ jɛn bi ruac ɔ kɛn ɛ kumɛ nɛmi kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca mi jiäk ca lat kɛ jɛ. Ɛn mɛn ca lat pa̱ny mi jiäk ɛlɔ̱ŋ do̱do̱, lat diaal a go̱r kɛn ɣöö ba kɛ kɔn lat ba nɛy ti kɔn ca duer mɛ ca kɛ lat. Kiɛ ci kɛn na ci kɛn kɛ näk kɛ jiäkdan ci kɛn kɛ näk kɛ jɛ online, ba kɛ go̱r kɛn ɣöö ba kɛ kɛp ɛ kumɛ Sudan kä ba kɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t kɛ duɔ̱ɔ̱pdan lät kɛn mɔ kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ mi ca lo̱k ɛlɔ̱ŋ nɛ diaal, ɛmɛn kum South Sudan kɛɛliw. Ci nɛy ti kɔn ti la civilian rɛy wec kä South Sudan tin ca ciɛ manikiɛn ca kɛ näk, kɛnɛ diaal, tin kɔn ti la South Sudanese cu mɛn wi̱i̱ Africa ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö kɛn ɛn näkdan ca näk ca nɛn nɛ diaal, ci lɔc nɛn diaal cɛ jiath ɛlɔ̱ŋ kɛ kum Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn näk kɛn ji̱ South Sudan kɛ jɛ, kä näk kɛn kɛ lɔr ɛ baŋ. Ɛn ɛmɛ jɛndan dee kɔn ɛ nyuak kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn lɛr riɛk kɛ ti lɛt kɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Banɛ lɛr dɔ̱diɛn ban jɛ lɛn liŋ kɛ kɔr, min in ti bee tini kɛ ta̱a̱ndan lɛn ŋɔaar rɔ̱diɛn kɛ jɛ, ɛn bia tekɛ mal.